Вай лаьмнашкахь адамаш даьхна дан хийла, ялта кхиош декъачу тӀулгаш тӀехь. БӀаьвнаш цара кхузахь юттуш хилла, оьздангаллех, дикачу гӀуллакхех. Ассаламу Ӏалайкум, хьомсара телехьовсархой. Арахь шело алсам яларх, цхьана денна а соьцуш бац хаарийн бӀаьвнаш юттучу майданара белхаш. Тахана боьалгӀа къовсам бу оцу майданахь дӀахьош, Ӏаьнан къийсадалхашкахь. Кхуза еана шиъ тоба ю, шортта тускарш дуьззина хаарш дахьаш. Хьовсой, мел ду церан и хаарш. Ас вай къовсам дӀаболабо. Тахана лоруш доьалгӀачу цхьаьнакхетарехь, хӀокху Ӏаьнан доьалгӀачу цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш шиъ тоба ю, царах цхьаъ Мехкадаьттан университетера къона Ӏилманчаш тоба ю. Вай чу кхойкху къона Ӏилманчаш. Къона Ӏилманчашца сайн хьекъал къовса еана ю Нохчийн пачхьалкхан университетера тоба дешан говзанчаш. Вай чу кхойкху дешан говзанчаш тоба. Тахана доьалгӀа цхьаьнакхетар долу дела, хьалхара хаттар куьг аьрру агӀорчаьрга лур ду. ХӀинца къона Ӏилманчаш. Тхьамда ю Хасиева Иман. Иман, бовзийта хьайн накъостий, шайн кхайкхам. Де дика хуьлда шу массеран, шу массо а марша а догӀийла. Тахана хӀокху къовсаме дакъалаца еана тхан тоба. Тхан тобан цӀе ю къона Ӏилманчаш. Тхан кхайкхам иштта бу. Къона Ӏилманчаш ду тхо кху дуьнен чохь, барти, безам, яххьий, толам байна цкъа а дехар доцуш. Суна бовзийта луур ду тхан тобан декъашхой. Тхан пхьар Маашев Имран, Сипсуева Фатима, Дамиева Лайла, Курбанова Иман. Баркалла. Нохчийн пачхьалкхан университетера дешан говзанчаш тобан тхьамда ю Закраилова Мадина. Мадина, бовзийта хьайн накъостий, шайн кхайкхам. Шу массеран а де дика а хуьлда, ас бовзуьйтур бу шуна тхайн тобан декъашхой. Тхан пхьар Хамзаев Адам ву. Суна аьрру агӀор хиъна Ӏаш Мухтарова Аза ю. Суна аьтту агӀор хиъна Ӏаш Бадашева Малика ю. Цуьнан уллехь хиъна Ӏаш Байсуркаева Линда ю. Тобан тхьамда со ю, Закраилова Мадина. Тхан тобан цӀе дешан говзанчаш, тхан кхайкхам хазачу дашо лам башийна. Баркалла. Таханлерчу къовсам тӀехь тергам латтош шиъ тергамхо ду, царех цхьаъ «Хьехархо» газета коьртачу редактор хьалхара гӀоьнча Арсанукаев Муса. Иштта тергам латтош ю «Орга» журнала коьртачу редактор хьалхара гӀоьнча, вай университетан лакхара хьехархо Алиева Зарина. Гуттар санна къовсам дӀаболабалла вай дикачу нахах лаьцна дийцарш дуьйцу. ХӀинца, Иман, шу чех хьан дуьйцу дикачу стагах лаьцна? Юьртарчу дикачу стагах лаьцна ас дуьйцур ду. Юьртарчу дикачу стагах лаьцна дийцар тӀехь суна билгалъяккха луур дара тхан юьртахь ехаш йолу 1948-чу шарахь йина Урусбиева Дина Мусаевна. Урусбиева Дина Мусаевнас болх бина Первомайски юккъерачу школехь. Шен дахар бераш Ӏамо дӀаделла цо. 47 шарахь школехь болх бина цо. ТӀом беана а, уггар хала хан еанчу хенахь школа дӀа ца тосуш, шен болх кхочушбина цо. Шен балха дахарехь профсоюзера, министерствера, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжи Кадыровс елла а дуккха а грамоташ ю цунна. Грамоташ хилар сов хьакъ долу хьехархочун медаль а елла цунна. Иза нохчийн мотт а, литература а луш ю школехь. Дукха берашна Ӏамийна цо нохчийн мотт, тхо а ду царех. Цу бахьанца ду тхо Ӏилма къовсуш кхузахь. Юьртахь а массарна а чӀогӀа езаш а лоруш ю Дина. Дала дукха яхайойла иза тхуна. Баркалла, Дела реза хуьлда. Дала аьтту бойла цунна кхин дӀа а хьехархочун болх бан. ХӀинца шу тоба аша алал. Дикачу стагах лаьцна дийцар ас дуьйцур ду. Со Шелан кӀоштан белхатоӀаларан яхархо ю. Ас тхан юьртарчу дикачу стагах Исраилов Ӏабдулхьамидах лаьцна дуьйцур ду. Иза школехь нохчийн мотт, литература хьоьхуш ву. Цо иза цигахь хьоьху 45 шо хан ю. Иза сахьехархо хилла а ву. Нохчийн меттан хьехархо хилар совнаха, Ӏабдулхьамид нохчийн хьехамча ву иза. Наставник эр ду-кх вай оьрсийн маттахь. Тхуна цо нохчийн маттаца доьзна, нохчийн ламасташца, Ӏадаташца, нохчийн гӀиллакх-оьздангаллица долу хаарш шена хаа а хууш, тхуна дӀакхачо, тхуна дӀахьеха а хууш вара иза. Цул сов, цуьнан говзаллин лакхара мах хадош цунна елла тайп-тайпана грамоташ, совгӀаташ, царна юкъахь уггар лакхара сийлаллин цӀе, хьакъ волу хьехархо, нохчийн халкъан хьехархо сийлаллин цӀе а елла вай паччахьа. Кху передаче сих-сиха хаттарш кхоьхьуьйтуш а ву иза. Юьртахь Ӏабдулхьамид чӀогӀа массара лоруш, массарна везаш стаг ву. Юьртарчу юкъараллин гӀуллакхах цкъа а юьстах сецна Ӏийна а вац, юьртахь цхьаъ хилча, даима ша жигара дакъа лоцуш ву. Къаьсттина кешнийн-кертахь долу гӀуллакх ша деш, чӀогӀа къахьоьгуш ву иза, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха и сайн хьехархо хиларе терра школа яьккхина йолчу хенахь ас цунна леррина байт язйинера, шу пурбанца ас иза шуна хазийта луур дара суна. Хьадийцал. Къамелан дакъош, сацаран хьаьркаш, цӀердешнийн легарш, хандешнийн хенаш, кхин дуккха бакъонаш ахь Ӏамий тхуна, и дерриг мехала хеташ ду суна. Синонимш, антонимш вовшеха къастая, дожашкахь легада муьлхха а дош. Дустарш а, кицнаш а къамелехь далада, Ӏамийра ала ахь тхо нохчийн дош. Вай нохчийн мотт буьззина бийца тхо Ӏамий ахь. Исбаьхьа ненан мотт сан даг чу бижий ахь. Дай оьзда гӀиллакхаш довзийти ахь тхуна. Лераме хьехархо, баркалла хьуна. Хьо кхаьчна лакхенаш дуккха а ю. Вай халкъан хьехархо даржехь хьо ву. Дозалла хета сайн хьехархо хиларна. Даггара баркалла доггаха хьехарна. Ӏабдулхьамид тхуна а вевзаш ву, дика саг ву, дика говзанча а ву. Тахана цо дайтина хаттар хила тарло шуна кхузахь. Амма вай къовсам дӀаболабала цкъа хьалха бакъонаш вуьйцу вай, шуна ма-гарра, вай къовсам бӀов йоттар кепехь дӀахьош бу. БӀов хьалха заманахь юттуш цхьа бархӀ декъах лаьтташ хилла, бах, уггар хьалха ларамеш хилла, цу чохь ялта а, хи а Ӏалашдеш хилла. Цул тӀаьхьа кхай олуш, даьхнин чоь хилла. И дӀаяьлча коьрта цӀа хилла, цу чохь доьзал Ӏаш хилла. Шайн пхьор дан кхерч болуш, кхерч тӀе кхочуш яй болуш. Цул лакхахь цхьаъ, шиъ, кхоъ сов цӀенош, цул тӀаьхьа хехой чу Ӏаш цӀа хилла, тема цӀа олуш. Цул тӀаьхьа тхов бу, черх олуш. Нийса экъанех беш, цу буьххье бухуш цӀурко олуш беза тӀулг бу. БӀов йина яьлча бухуш бу иза. Вай бӀов бархӀ хаттарх лаьтташ ю, нийса деллачу хаттарна цхьа тӀулг, нийса деллачу жоьпана цхьа тӀулг билла бакъо ю. Жоп нийса ца делча, тӀулг билла бакъо яц. ЦӀурко тӀулг тӀебилла беза, бӀов мел лакхъялахь, лахйисахь. И тӀебилла шу аьтту хир бу нохчийн цхьана поэта стихотворени иштта дагахь йийцахь. ХӀинца кхеташ дуй шу бакъонех? Вай къовсам дӀаболабо. Дуьххьара хаттар нохчийн истори. 16-гӀа, 18-гӀчу бӀешерашкахь историкаша билгалдаьккхина ду-кх вай нохчийн къоман билгалчу хьесапехь. Боккъалам ала йиш яц, оцу хенахь переписаш ца хилла, билгалчу хьесапехь маса эзар стаг хилла аьлла хета историкашна нохчийн къам, маса эзар стагах лаьтташ хилла. Ойла, кечам бан цхьа минот. Чекхъели хан иман, хьало жоп. Оцу хаттаран жоп кийча ду, жоп Дамиева Лайлас лур ду. Цу хенахь хилла Нохчийчохь 70–75 эзар саг. Билггалчу хьесапехь. Билггалчу хьесапехь. Нийса жоп ду-кх иза, царна хетарехь иштта хилла-кх иза, историкашна хетарехь. Ткъа коьрта оцу наха, коьрта церан дезарш хӀун хилла аьлла хета? Церан коьрта уьш даьхни леладар, латта лелор. Дика ду, коьрта шиъ элехь, даьхни лелор, латта лелор. Нийса ду жоп, тӀулг билла бакъо. Билла. Оцу заманахь, вай дуьйцучу хенахь, 16-чу, 18-чу шерашкахь, бӀешерашкахь билгалваьлла, 16-чу бӀешерашкахь хир ду-кх иза, билгалваьлла, оьрсийн паччахьца юкъаметтигаш лелош цхьа баьчча хилла-кх нохчийн. ХӀун ю цуьнан цӀе? Мила ву иза? Ойла, цхьа минот. Эла хилла олу цхьаболчарна, бакъдерг, нохчашна юкъе. Нохчех бевлла эла хилла аьлла суна ца хета. И къовсаме хаттар ду. Цундела вай баьчча олу-кх цунах. Кийча дуй жоп? Тхан жоп кийча ду, цу хаттаран жоп Мухтарова Азас лур ду. Аза ло. Эла Ших-Мурза. Ших-Мурза хилла эла. И мичахь Ӏаш хилла аьлла хета? Цигахь цхьа меттиг ю-кх билгалъяьккхина. И цу хенахь ван лаьмнашкахь ду, цигахь Ӏаш хилла. ЦӀе ю-кх цига. Аух. А, да. Аухера. Аух бохург нохчийн маттахь хӀун ду? Аьккхи. Аьккхи эла хилла аьлла билгалваьккхина-кх, аьккхи баьчча. ХӀора кертара стаг хьаэцна хилла-кх цо. Цо хьалаьцна нах ца буьйцу вай? Цо лелош хилла-кх юкъаметтигаш паччахьца, оьрсийн паччахьца. Иштта оцу оьрсийн паччахьна цхьа совгӀаташ дахьийташ хилла цо, цу совгӀаташ юкъахь хӀун хилла боху оцу заманахь? Цу хенахь даьхни дӀа а дохьуьйтуш, юха догӀу кӀадиш дохьуш иштта хилла-кх, цу ахча ца хиллийта. СовгӀатна цо дахьийтинчу совгӀаташна юкъахь цо моз дахьийтина аьлла дуьйцуш ду? Ду. Моз. Иштта цаьрца гергарло дӀатосуш, кхин совгӀаташ дахьийтина цо, но и моз дахьийтар, иза цхьа тамашийна хийтира суна. Моз оцу хенахь чӀогӀа лоруш совгӀат хилла-кх иза. Дика ду, оцу заманахь, вай юьйцучу заманахь хӀун пхьоланаш хилла нохчаша деш? Пхьола бохург хӀун ду хаьий хьуна? До, аьчка пхьоьраш хилла, деши пхьераш хилла, деши пхьераш хилла, кхийри пхьераш хилла. Нийса ду, кхийри пхьераш, кхийра пхьегӀаш еш. И пхьоланаш даьржина хилла-кх вай Нохчийчохь. Хилла. Нийса жоп ду, Адам, тӀулг билла бакъо ю. РогӀера го, гӀиллакх-оьздангалла. Шуна иштта хаттар ду. Вай нохчийн оьздангаллин культурехь, вай синмехаллаш юкъахь чӀогӀа хьахош ду-кх собар. Шуна хетарехь, собар хӀун ду? Собар доцуш къонах хила йиш юй, къонах аьлла ала йиш юй собар доцучу стагах? Цунна собарх лаций дийца йиш, мел хила дезаш ду и собар? Ойла е цхьа минот. Кийча дуй жоп? Хаттаран жоп кийча ду, жоп Ӏимрана лур ду. Ӏимран, ло. Собар доцург, собар доцург къонах вац. Собар муьлхха къонахех хила дезаш ду, къонах вала. Вай вари дай-дайшкара дуьйна цхьа хӀума ду хьадогӀуш иштта. Собар доцург, собаро лам баьккхина, сихало са даьккхина волуш. Иштта аьлла хета суна. Къонахчуьнгахь Доьналла, майралла, собар и цхьаьна доьзна ду. Собар доцуш, шен майралла гойтуш валахь, и уже сонталла гайтар ду цунна и. Хьо кхечу хаттарна тӀеели, нийса ду-кх иза. А собар мел дан деза стаг аьлла хета шуна? Собар кхачийча собар хила деза. Ала, тӀетоха, ала. Адамехь собар кхачийча собар хила дезаш ду. Иза вай яздархочо аьлла ду, Ахьмад Сулейманов. Собар кхачийча собар карош хила веза къонах. Амма кхидӀа собар дан йиш йоцуш хӀума хӀун ду? Иза и гӀуллакх, ала, има. Еза йоӀ хӀинца кхечо юьгуш хилча, иза хӀинца мо эр дара. Ну, хӀинца со собаре ву бохуш, иштта цигахь и дохуш дац. Юьгуш хилча, шен лаамехь юьгуш хилча, цо дан хӀума дац, шен лаамехь дацара вай дуьйцу. Лаа ца лууш, юьгуш хилча иза. Ядош хилча. Ядош хилча, хӀаъ. Цигахь орцахвала веза-кх иза? Орцахвала веза, собар ду бохуш, цигахь уже я ца веза. Шена тӀекхаьчча дан дезарг дуй, хӀума зуламе ца далийта, я осал ца далийта, дан дезарг дан деза собар дӀа а теттина. ХӀетталц собар хила деза стагехь. Охьаховша, кхеран хаттар жоп шуна хезира, тергамхой. Аша хӀун эр дара оцу нохчийн синмехаллех лаьцна, Муса? Собарх лаьцна хӀокхара дика элира, соьга хаьттича, дуьззина жоп дала аьтто белира кхеран. ТӀулг билла магуьйтур ду-кх вай кхарна. Ӏимран, билла тӀулг. Шуна иштта хаттар ду, дешан говзанча. ХӀокхара собар дуьйцучу хенахь хьаха а дира и цхьа, кхин цхьа амал ю къонахчуьнгахь хила езаш. Майралла бохург. И майралла хӀун ю шуна гергахь, и маца гучуяла еза? И майралла а йоцуш, сонталла хӀун зӀе ю царна юкъе? И сонталли, майралли цуьшни юкъахь хӀун зӀе ю? Цунах лаьцна дийца, нийса минот яьлча. Ойла цхьа минот. Чекхъели хан. Ала. Цу хаттаран жоп Бадашева Маликас лур ду. Малик, ло. Майралла хӀора, ша хӀора стагехь хила езаш ю иза майралла. Масала, хӀинца уггар хьалха юьрта я цхьа зе деана делахь, я цхьа вон бала беанехь, цунах цхьа бахьана ша а ца лоьхуш, хаза къонах, нохчи къонах вала ма-веззара чекхвала веза стаг, хаза майра чекхвала веза. Сонталла иза уггар вон амал ю стагехь хуьлуш йолу. ТӀаккха сонтачу стага ша дина дика дийца а ца оьшу цунах, я хеставан а ца оьшу, майрачу стагана ша дина дика иза ша дан оьшуш дина ду я хаа деза, иштта хета-кх тхуна. Дика элира майраллех лаьцна. Юьртана а, махкана а цхьа бохам тӀебеача, хьалха дӀахӀотта веза юкъ а. Амма оцу майраллиний, сонталлиний юкъе башхалла юй? Ахь дийцар элира. Дийцар-м ду цига делахь. Сонталла жимма къаьсташ ю-кх оцу майраллех. Стенна тӀехь къаьсташ ю иза? Стаг ша майра ву бохуш лелаш валахь, ша ас-со бохуш лелаш валахь, цо цигахь сонталла гучуйоккху. Цуьнан стаг и майра валахь, цунах бала пайда бац, нагахь цуьнгахь сонталла ялахь. Оьшучохь, ца оьшучохь, собар дина дӀадерзо дезаш долу хӀума а дӀа ца дерзийча, девнаш дохуш волу стаг ву, иза сонта стаг ву, гой шуна. Иштта билгало ю цара шинна юкъе. И майралла яц, сонталла ю. Собар дича дӀадоьрзуш долу хӀума дӀа а дерзийча, собар дан йиш йоцучохь гучуйоккхуш ерг и майралла. Охьа баркалла. ТӀулг билла бакъо ю, Адам, билла тӀулг. РогӀера го, Нохчийн мотт. Кхузахь даийтина хаттарш Исраилов Ӏабдулхьамида даийтина, тахана вай кху чохь вийцинчу. Хьалхара хаттар иштта ду. Эвла бохуш меттиге цӀераш ю-кх вай, шолгӀа дакъа эвла а йолуш. Уьш Ӏабдулхьамида шуьга 10 эвлан цӀе яккха боху Нохчийчуьра. Аша и ялх нийса яьккхахь, тӀулг-билла бакъо лур ю шуна. Ойла е цхьа минот. Нохчийн маттахь меттиге цӀераш эвла шолгӀа дакъа долуш. Чекхъели хан. Иман, охьаешал, эвланаш охьаешал шайна евзачун. Дойкар ойла, Сержа ойла, Ойсхар ойла. Сиржа ойла. Сиржа ойла. Девкар ойла. Девкар ойла. Ойсхар ойла ала ца ала ца, суна олуьйтур вай, и кхоъ ма яц кхин. Кхоъ бен яц. Уьш дуккха ма ю, уьш кхузахь Ӏабдулхьамида язйина, 11 ю-кх уьш. Белхалой эвла, Девкар эвла, Мескар эвла, Сиржа эвла, Хьажий эвла, Цоций эвла, Чуьйри эвла, Куршлой эвла, Энгел эвла, Гезлой эвла, Дуби эвла. 11. Эвла бохург, юрт бохург, пхьа бохург, туш пхьа бохург, туш бохург, кхаьлла бохург, гӀала бохург. Уьш дерриш нохчийн дешнаш ду. Уьш нах беха меттигаш бохуш. Шуна эвла бохучун аша кхоъ ме ца ялий, шу тӀулг билла бакъо яц. Ойсхар эвла ца олу, дуьххьара дӀа Ойсхар олу цунах. Мича воьду Ойсхар воьду олу, Ойсхар эвла воьду цо. Та шиъ ме ца эли аша нийса. ХӀинца шуна оццу Ӏабдулхьамида даийтина хаттар ду. Хуур ду-кх вайн Ӏабдулхьамид хьуна нохчийн географи мел Ӏамийна. Юрт тӀехьа а долуш, 10 юьртан цӀе яккха, ялх яьккхича а тӀулг билла бакъо хир ю шуна. Нохчийн 10 юрт юй, цуьнан цӀе яккха. Ойла е, кечам бан цхьа минот. Хан дӀаели. Ешал. Мадина. Цу хаттарна жоп ас лур ду. Закан-Юрт, Ӏалхан-Юрт, ЖаӀми-Юрт, БӀаьчи-Юрт, Хоси-Юрт, Толстой-Юрт. ЖаӀми-Юрт муьлха ю ца аса сама? ШаӀми ала гӀерташ хила. ШаӀми-Юрт. ШаӀми. Иштта ворхӀ елира аш, ялх нийса яьккхи, Толстой-Юрт йолуш ю, Хоси-Юрт ю, Ӏалхан-Юрт ю. Кхара тӀулг билла бакъо яьккхина аьлла хета суна тергамхой. Яьккхиний, Муса? Шуьшинна а самукъаделира, бӀаьрг серлабелира тергамхой. Нийса жоп делча хазахета-кх царна. КхидӀа а охьаеший вай хӀокхо яздинарш? Ӏалхан-Юрт, БӀачи-Юрт, Беркат-Юрт, Заки-Юрт, Котар-Юрт, Ломаз-Юрт, Нажай-Юрт, районан цӀе ю шуна. Вай шуна, шуна дага а ца еа. Хоси-Юрт, Дади-Юрт, Керла-Юрт, ЧӀаьнти-Юрт, Ишхой-Юрт. Аша ялханна цӀе яьккхина, тӀулг билла бакъо ю, Адам. РогӀера го. Нохчийн фольклор. Вай шира дийцарш дара-кх вай дуьйцу билгалдина. Иштта хаттар ду оцу Исмайлин Дудех лаьцна дуьйцуш цара дийцар ду-кх. Муха карайо Исмайлин Дудина шен яйна говр? Ойла е цхьа минот. Кийча дуй жоп? оцу хаттарна жоп Фатима лур ду. Исмаила Дудин говречу хенахь и малхбале агӀо некъ биллина кхочуш шел кхечира. Шен новкъаца нах говрех къаьхьа хийцаш, гӀаш дӀакхаьччира иза цига. Цига юьртахошка хаттар динера цо, кху юьртахь уггар цӀе яхана бер е уггар дика дин долуш саг мила ву аьлла, цара царна вийца а вийцина, и волчуьнга вахана цо ара кхайкхича, шен бала бийцинера цо цуьнга, ша говр яйна малхбале агӀо воьдуш вара, ша ахь шен говр лохьаре, ша шенаг карийча хьайнаг хьаялор яра, ша кхелхина висахь хьо говр йоцуш висина халчу ма хӀотталахь аьлла. Цо кхин хаттар а ца луш, кхин мичара ву а ца луш, шен паргӀат керта а вахана, шен дин кеча а кечйина, цуьнга и делла, и дӀавахийтара цо. Кхин цхьа а дагахь ойла а йоцуш, и мила вара, я мичара вара, я маца хьавогӀур ву аьлла. Шелхочо гӀо а дина, цо говр елла шен ши кӀира даьллачу хенахь, говр а ялош хьавогӀу иза. Чекхделина жоп? Чекхделина. Баркалла. Хьан жоьпан мах хадабойта бу, Зариди. Оцу дийцарийн цӀе «Дин дика, девр дац» аьлла цӀе йолуш дийцар ду иза. ХӀокху йоӀа жимма йоьхна елахь, цо дика дийцира. Иза уггар цига коьрта хӀун дара, оцу кӀанте дика бер мила ву, дика кӀант мила ву аьлла, оцу юьртахь билгалваьлла волу оцу кӀанте цо говр оьшура шена, ша шен говр карахь, ша хьан говр хьаялор ю, амма и говр ца карош, шен цхьа зулам даьлла, шен валар нислахь, хьан говр яра хӀумма а дац аьлла. Ша санна Исмаилий Дуда воккха къонах ву аьлла цӀе яхана кӀант хилла-кх иза. Иштта къонахчуьнга дина дехар ду цо и. Цундела вукхо хьо мила ву а ца хаьттина, хӀунда аьлча къонахчо къонахчуьнга цхьа дехар дичи, и дехарна ойла а ца еш, жоп луш хила, и комаьрша хилар ду цунна уггар билгалдалар. Цо хьо мила ву, соьга и хӀунда боху а ца олуш, и цунна шен дика дин дӀало, юха наха цуьнга хеттарш до, мила ву а ца хууш стаге, ахьа муха ло хьайн говр, говр цу хенахь хаза нехан санна, накъост санна мехала ма хилий къонахчун. Иштта хьайн говр мила хьайнга йохьуьйтуш хуьлу бохуш. ХӀунда аьлча масех кӀира буьгуьйтуш хила аьлла, кӀира а ма даьлли, и юха ца вогӀуш. Юха цо шен говр хьа а яьллина, иштта дӀаелла иза говр. ТӀаккха и шега хьаелча ца хаьттина цо, хьо мила вара аьлла. Иштта хилла хаза гӀиллакхаш хьалха заманахь. Дика дийци кхара, цундела тӀулг дилла бакъо ю. Билал. Амра. Дешан говзанчаш, шуна оцу дийцар тӀера иштта хаттар ду. ХӀун дика болх бо Дудас шена гӀо динчу оцу къонахчунна? Ойла е цхьа минот. Кийча дуй жоп? Мадина, хьало жоп. Цу хаттаран жоп Байсуркаева Линдас лур ду. Линда, лол. Оцу шелахочун кӀентан ваша хилла. Цхьа оттагӀа баккхамехь шен уллера доттагӀа вер нисделла, цунна набахтича волуш хилла. ТӀаккха ша хӀун дича хӀун хир дара те, ша мича вахча хӀун хир дара те бохуш, нахе орца даккха араваьлла и. ТӀаккха наха цунна иштта хьехира, Исмаил Дуда хьехира цара цунна. Цунна ца хаьара Исмаил Дуда ша и говр, и дин делларг вуй. Дин белларг вуй. Дин белларг вуй. ТӀаккха юха цара хьехаволчу некъа тӀехула дӀавоьдуш, и оцу керта кхечира, Исмаил Дуда вехачу керта. ТӀаккха цига дӀахӀоьттича и гина волу Исмаил Дуда гича и цецвелира. Исмаил Дуда хьо ву аьлла, цо цуьнга хаьттира цецваьлла. ТӀаккха цо ша ву иштта, хӀун гӀуллакх дара хьан иштта аьлла, цо цуьнга хаьттича, ша шен гӀуллакх дара, ша хьоьга дин белла аьлла, ша цунна дуьхьал веана вац хьуна, ша хьоьга шен гӀуллакх эр дац, ша хьо цунна дуьхьал веана аьлла хьуна хетар ду аьлла. ТӀаккха Исмаил Дудас цуьнга хьадийца элира шен гӀуллакх, шена иштта хетар дац, ша иштта керта веанчу гӀуллакхе даима хьожуш ву аьлла. ТӀаккха цу юьртахь а цхьана вуьйцуш вара иштта нехан гӀуллакхе дика хьожу бохуш. ТӀаккха юха цо дӀадийца шен къа бала балхира цо цуьнга тӀаккха. ТӀаккха эцу Исмаил Дудас элира, шен хьол хьалхе веана цхьаъ вара, цхьа стаг вара, ша цунна гӀуллакх чекхдоккхур ду аьлла, дош деллера ша аьлла. ТӀаккха юха и дош деллачу хенахь, и тӀаккха и цуьнга а аьлла, хьайн чай молуш хьайн са даӀа ахь аьлла, и шен кертахь а витина, и дӀаваханера. И тӀаккха полковник волчу а вахана, цо цуьнга дийцинера шелахочун бала иштта дӀабийцича, тӀаккха полковникас аьллера цуьнга, и цаьрга, Исмаил Дуда вогӀуш а полковникан зудчун корехула гуш дара. ТӀаккха цара цуьнан зудчунна, тӀаккха цара цунна чай мала аьллера полковникас, тӀаккха цо элира, ша юучунах бат тухур йолуш вац, иштта шен ваша ву набахти чу вуьллуш, и цу балех валлалц а ша юучунах бат тухур яц аьлла. ТӀаккха юха цо, оцу полковникас Соьлжа-ГӀале кехат дахьийтира, тӀаккха юха цо кехат дахьийтира Буре тӀе почтехула. ТӀаккха оцу инарлас и араваьккхира церан ваша, тӀаккха юха ша цӀахь витина волчу шелахочун ойла еш и цӀа воьдуш вара. ТӀаккха сатоссучу хенахь бен дӀа ца кхечира и цига. Юха цига дӀакхаьччу хенахь цо иштта элира, ша хӀинца ши хьол хьалхе веанчун гӀуллакх чекхдаьккхина, хӀинца хьан гӀуллакхе хьожур ву ша аьлла, вало аьлла, цо и шен царний Буре тӀе вигира. Цига Буре тӀе и ваханчу хенахь лаьтташ ши эпсар вара, цу юкъахь лаьтташ церан ваша а вара. Цецваьлла, оцу шелахочо хаьттира цуьнга, оцу Исмаил Дудега, хӀара хӀун ду да аьлла, тӀаккха цо элира, ша хьан гӀуллакх кхочушдалле, ша хӀара полковника, хӀара инарлас шайн дош кхочуш ца до дера, ша шен дош кхочушдархьама хьуна хьалхе дош ца деллера, ша хьуна дош деллехьара, ша хӀара хьан гӀуллакх кхочуш ца динехьара, ша хьан ваша вийнарг бехке хир вара, тӀаккха цуьнан маьӀна, цо гойтуш дерг хӀун ду, нохчийн къонах санна и чекхвалар ду, нохчийн къонахо шен дош иштта атта луш ца хилла, ша ши отта лардеш хилла, делча. Дика ду, оха шорта дийци, нийса дуй цо дийцинарг? Нийса ду бах тергамхочо. Адам, билгал ду. РогӀера го. Нохчийн литература. Къона Ӏилманча, шуна иштта хаттар ду: Ӏарби Мамакаев кхолларалла яра вай юьйцург ю аьлла билгалйина. Мамакаев Ӏарбис язйина цхьа произведени ю, иштта эпиграф йолуш. Эпиграф хӀун ю? Оцу произведени хьалха далош долу могӀанаш ду, оцу авторо кхоьрна а доцуш. Иштта стигалахь мархо йоцуш, мел догӀа догӀур дац, кийрахь бало боцуш, ши бӀаьрг боьлхур бац. И муьлхачу произведени эпиграф ю? Ойла е, цхьа минот. Ӏарби Мамакаевс 1939-чу шарахь язйина поэма «АслагӀа Селихьат». Юха тӀаьхьа цунна «Нохчийн лаьмнашкахь» аьлла цӀе тиллина. И поэма йолчу хенахь стигалахь марха йоцуш, мел догӀа догӀур. Мел догӀа догӀур дац, кийрахь бала ца хилча. Бала ца хилча, бӀаьргара хи дер дац. Ши бӀаьрг боьлхур бац. И вай, и дагахь, хӀума дагахь дисар дуй, чӀогӀа гӀийла ду-кх вайн. И доцца кица санна хӀума ю, кица ма ду иза. Стигалахь марха йоцуш, ши бӀаьрг боьлхур, мел догӀа догӀур дац. Кийрахь бала ца хилча, ши бӀаьрг боьлхур бац. Нийса жоп ду, «Нохчийн лаьмнашкахь» поэма ю. КӀулг бу бакъо. Шуна оцу Мамакаев Ӏарбис язйина кхоллараллех лаьцна хаттар ду. «Винчу юьрта» бохуш ю цуьнан цхьа произведени. И муьлхачу жанрехь язйина ю цуьнан? Жанраш шу ю хаьий шуна? Шу филологаш ду, жанраш. Поэма ю, роман ю, повесть ю, дийцар ду. Цо муьлхачу жанрехь язйина ю «Винчу юьрта» бохуш? Ойла е, цхьа минот. Жоп кийча делахь, дала мегар ду. Цу хаттарна жоп ас лур ду. Повесть ю-кх иза «Винчу юьртахь». Нийса ду-кх жоп, повесть ю-кх иза. Цу тӀера турпалхой дагабогӀу хьуна? Айдамар. Кхин дага ца. Коьрта турпалхо Айдамар ву, цуьнан доттагӀа гӀалгӀаски ву цхьа. Ларк. Ларк. И хӀун цӀе ю ца суна бакъдерг. ГӀалгӀаски иштта хир ю-кх, и цӀе Ларк бу. Баркалла нийса жоп дарна, Адам, билла къу. РогӀера го. Нохчийн кицанаш. Ас хӀинца кица далор ду шуна, аша цуьнан маьӀна дан деза. Кицанийн маьӀна гена ца хуьлу, оцу кица тӀехь гуш хуьлу иза. Вай хьалха ма-дийццара. Чохь, шен чохь лай воцург арахь эла хилалур вац. Арахь эла хир вац. Ойла е цхьа минот, и бохург хӀун ду? Хаттарна жоп кеча ду, жоп Ӏимрана лур ду. Ӏимрана лур ду, дол, Ӏимран. Чохь лай ца хилларг арахь эла хир вац, и бохург. Цуьнан маьӀна шен кертахь гӀуллакх деш вац, кертахь уьзучуьнга хьош вац, хӀинца шен кертахь гӀуллакх ца деш верг. Иза арахь эла хир вац аьлла, иштта хета суна. Нийса хета хьуна, и ду-кх, шен цӀера гӀуллакх деш гуттар а къахьоьгуш хила веза, бакъ лай хила веза бохург ма дац и. Дола деш хила веза боху, шен цӀенна а, шен доьзална а. И дола а ца деш, арахь хьо лорур вац эла санна бохург ду аса. Делахь хӀокху хӀун леладо те, шен цӀенна дан дола а доцуш, кхунах хӀун эла хир ву аьлла хетар ма ду нахана. Нийса жоп ду. ТӀулг билла бакъо ю. Дешан говзанчаш, шуна иштта кица ду. ХӀара кица кест-кеста хезаш хила тарло шуна, дукха диъча моз къахьло. И бохург хӀун ду? Ойла е цхьа минот. ХӀара кицанаш вайна тергамхочо Заринас вовшахтоьхна ду. Цунна баркалла. Чекхъяла хан. Мадина, ала хьала жоп. Цу хаттаран жоп Бадашева Маликас лур ду. Малик, ло. Дукха диъча моз къаьхьло олу вай. Иза муха ду? ХӀинца, масала, хӀора адамо шен долчу хӀуманна тӀехь тоам бан беза. Масала, шен цхьа гӀуллакх адам, шен цхьа дика хилча а, цул сов а дезаш, кхин а тӀех а гӀерташ, иштта хила мегар дац, шен долчун хастам бан беза, я тӀаккха хьайн долчун хьо хастам беш хьо ца вахахь, тӀаьххьара хӀумма а доцуш вуьсур ву хьо. Иза генара маьӀна дама догӀу цига. Амма цхьа хӀума тергамхошка лур ду вай цуьнан мах хадабар. Жоп дуьззина ца хийти, ца хийцахь, тӀулг билла бакъо яц цуьнан. Баркалла, хьовш, тӀулг билла бакъо яц. РогӀера го, нохчийн фразеологизмаш. Фразеологизмаш вайна яйтина Индербаев Мухажир. ХӀокху фразеологизмийн церан ду къайлаха маьӀна, кицанийн маьӀна ас шуьга ала ма элира, гуш ду. И бохург ду, цхьа хӀума дукха лелийча, къахьло, кӀордадо бохург, кхин генара маьӀна ма дац. И ца хии шуна, дукха кӀорга кховда а гӀоьртина. ХӀинца шуна, къона Ӏилманчаш. Иштта Ойсхарарчу Индербаев Мухажира дайтина хӀара фразеологизм ю. МаьӀи чуьра даьтта доккхур долуш ву иза. И бохург хӀун ду? Кийча дуй, Горга? Жоп кийча ду, жоп Ӏимрана лур ду. ХӀун ду маӀи чуьра даьтта доккхур долуш ву иза бохург? Иза и ша эл долу хӀума кхочушдийр ду бохуш. ХӀинца ша муха а далахь а, хӀинца и дийр долуш ву боху ду-кх. МаьӀа чуьра цуьнан маьӀна иштта ду аьлла хета суна. Мел чӀогӀа хала далахь а, и муха. Муха дина а, муха дина дийр ду боху. Ша дан дезарг дийр долуш ву бохург ду-кх. Цунна юххера фразеологизм, масала, лаьттах ког тоьхча хи доккхур долуш ву. И бохург санна хӀун ду, маӀи чу цхьа даьтта ма дац и. Ша дан дезарг хӀуъа дина а кхочушдийр ду бохург ду. Нийса ду жоп, тӀулг билла бакъо ю. Тамар тӀе баьллачу дехка санна самукъадаьлла бохург и хӀун ду? Тамар тӀе баьллачу дехка санна. Ойла е цхьа минот. Тамар тӀе баьллачу дехка санна самукъадаьлла. Чекхъели хан, Мадина, ала. Цу хаттаран жоп Бадашева Маликас лур ду. Вал, Малик. Тамар тӀе баьллачу дехка самукъадаьлча санна олу вай. Тамар тӀе баьллачу дехка санна самукъадаьлла. ХӀаъ, хӀинца, масала, якъ тӀаьхьа хьаьжкӀаш ца йиссина, якъ тамар йиссича, дехкан цунах цхьа дика ма дац цунах, шен якъ хьаьжкӀа хила ма еза, тӀаккха хӀинца, масала, шен цхьа гӀуллакх, цхьа бахьана а доцуш, я шен цхьа де а доцуш, цхьа даима а цхьа ца оьшучохь самукъадуьйлуш а я воьлуш а, цхьа иштта бохург ду-кх иза. Тамар тӀе баьллачу дехка, хьаьжкӀа лоьхуш болу дехка, тамар тӀе кхаьчча, шуна самукъа ма ца долий? Самукъа долий. ТӀаккха и бохург хӀун ду? Цхьа ца оьшуш. Хьан гӀуллакхаш, хьан муха, хьан гӀуллакх муха ду аьлча, цхьа тамар тӀе баьллачу дехка санна самукъадаьлла-кх аьлла, цо жоп делли, и бохург хӀун ду? ХӀинца иштта цхьа цо хьа ма баххара самукъадаьлла шен бохург а ма дац иза. Цхьа шен цхьа хало ю шен цундела, цхьа иштта, я шен хало тӀеӀоттаелла хало ю аьлла дӀа а ца олу цо. Цундела самукъадаьлла цуьнан я ца даьлла цуьнан? Самукъа ца даьлла-кх цуьнан. Ва иштта хьала? Нийса ду-кх иштта аьлча. Самукъа ца даьлла бохург ду-кх иза. Тергамхой. Жоп нийса ду аьлла хета тхуна. Мелла совнах цхьацца хӀума дийца-м гӀертира хӀара вай, делахь а, жамӀехь нийса жоп лелира, Муса хьагӀоьнча хилира и. Коьрта дош элира цо, элира цо, самукъа ца даьлла бохург. Самукъа ца даьлла бохург, и ду оцу маьӀне тӀе, и нийса элира. Иштта баха Мухажарс, иштта ду баха цуьнан жоп. ТӀулг билла бакъо лур ю. ХӀинца хӀетал-металш. Юьртахь совдегаро яхье а ваьлла, туька йира чек боллучохь урам. Ток дӀаяьлча оьшура шена аьлла, нанас цигахь ийций лато. ХӀун? Ойла е цхьа минот, урам бохучунца рифма а йолуш. Биъ могӀа чекхбаккха, ойла е цхьа минот. Урам бохучунца рифма хила еза. Чекхъелча шу хан хьалур жоп. Хаттаран жоп ас лур ду. Юьртахь совдегаро яхье ваьлла, туька йира чекх боллучохь урам. Ток дӀаяьлча оьшура шена аьлла, нанас цигахь ийций лато стогар. Стогар-м бу, но и рифма ма яц цуьнца. Чиркх бац. ЧӀурам. Свеча ма ю чӀурам. Оьрсийн маттахь. Урам, чӀурам. Цундела ма ю и рифма. ТӀулг билла бакъо яц шу. Шуна иштта хаттар ду. Иштта хӀетал-метал, дешан говзанчаш. Аьлла хир ду юьртахошна совгӀат, ца хилахь а суна цунах пайда. Цхьана стага синтарш духуш, говза кечйи юьртахь йолу жима. ХӀун? Пайда бохучуьнца рифма йолуш. Цхьатерра дош, цунах тера дош. Алал, Мадина. Аьлла хир ду юьртахошна совгӀат, ца хилахь а суна цунах пайда. Цхьана стага синтарш дугӀуш говза, кечйи юьртахь йолу жима майда. Нийса жоп ду. Майда, юьртахь йолу майда. Баркалла. Пайда, майда, вуьш рифма. ТӀулг билла бакъо ю Адам. Вай шуна дала лерина бархӀ-бархӀ хаттар чекхдели, тӀулгаш дехкина девли. ХӀинца тӀекхаьчна цӀурко тӀулг тӀебилла беза хьуна. Иман, хьан йоьшу стихотворени? Стихотворени йоьшу Курбанова Иманас. Иман йоьшу, Иман, еша. Мамакаев Ӏарбис, «Даге». Суьйренга лестина сан шеран йорта, дог шек ма далала, хьалхе ду алий, йисинчу хьайханна гӀоза а далий, йогӀучу суьйренан беркат а ларий, Ӏуьйранна ца динарг дан кхиа гӀорта, безамий, кхетамий хилийта шорта. Мох болуш хӀорда тӀехь тӀулгӀенаш санна, даихи, даиди вахаран денош. Баркалла, Ваха. ТӀебиллал цӀурко тӀулг. Мадина, хьан йоьшу шу чех байт? Тхан байт Маликас йоьшур ю. Малик, ешал. Халикова Асетан «Къаьста вай» байт йоьшур ю ас. Къаьста вай, марзо а эцале къаьста, аренца ахтаргаш вай къина лесташ, дог доьлху, дог Ӏийжа вай къаьсташ, амма йиш ма яц гуттар а ваха вайх цхьанне. Къаьста вай, гӀан хуьлий вай диъна дахар, хено ша кагбича кхолламан маха, лаьттара дӀадоьду хӀора а адам, гӀайгӀано дегнашкахь буьтуш шех хьагам. Къаьста вайх да-нана, йиша-ваша къаьста, шерашца байтамал гӀайгӀа а есташ, гина дац хӀумма а адамал деза, дахаро Ӏожаллин къурдаш деш хеза. Къастале, вай вовшех дага а девлла, дезара даггара къинтӀера довла, сийлаллехь къагале, баьгна суй санна, къаьста вай, къийсинарг ца кхочуш цхьанне. Адам, биллал цӀурко тӀулг. Баркалла. ХӀинца тхьамданаша дош ала деза хьуна. Иман, алал хьайна дагахь дерг. Суна Дела реза хила ала луур дара хӀара къовсам дӀабаьхьначарна, Дела реза хила передача дӀаяьхьнарна хьуна а, Муса. Дела реза хила ала луур дара нийса мах хадорна тергамхошна а. ТӀаккха тхуна кечам беш гӀо дарна тхан хьехархочунна баркалла ала луур дара суна, Лида Датуевна. Баркалла, Лида. Дала мукъалахь, нохчийн мотт иштта дика Ӏама а беш дӀахьо дагахь ду тхо. Баркалла, Дела реза хила. Мадина, ахьа алал. Муса, уггар хьалха суна хьуна баркалла ала лаьа, Дела реза хуьлда хьуна, хӀоразза а хӀара передача кечъеш, нохчийн маттаца, нохчийн гӀиллакх-оьздангаллица, нохчийн Ӏадаташ, ламасташ доьзна долу хӀума довзарехь, тхан хаарш совдаккха аьтто барна. Иштта хьоьца цхьаьна кху проект тӀехь къахьоьгуш болчу тергамхошна а баркалла олу ас, Залина, Муса, шуна а Дела реза хила, хӀара чӀогӀа мехала оьшуш проект ю. ТӀаккха тхуна хӀара дуьхьал левзина йолу тоба а шайн бӀов лохий санна, шуна хала а ма хета, Дала мукъалахь, юххул кхин а лекха юттур ю аша. Дала аьтто бойла. Дела реза. Таханлера вай къовсам мах хадабойтур бу вай тергамхошка. Таханлера къийсадаларш дика дӀадаьхьира. ТӀаккха декъашхоша, шина а тобанан декъашхоша дика кечам бинчух тера а хийтира тхуна. Цхьацца долу хаттарш тӀехь кхера жоп далар ца нисделлехь, Делахь а юкъара вай хьаэцча дика кечам бинчух тера ду. Толам дешан говзанчаш баьккхи тахана. Делахь а толам юкъара бу шинна а тобанна, хӀунда аьлча нохчийн дашийн, нохчийн культурин шайн безам хилар, марзо хилар кхара гайтарна. Тахана суна хӀун ала луур дара шуьга? Шу кегий ду, къона ду, аша къахьега деза дахарехь кхиам шайн хилийта. ХӀунда аьлча даггара къахьегаро бен дахар то ца до, хаза ца до, и дахар хьанал беркате ца хуьлуьйту. Хьанал дахаро дахьаш ду ирс, синтем, массо а дика хӀума. Дала тӀаьхье беркате йойла шу, кхиамаш хуьлийла шу дахарехь, дешарехь, массо а дикачу хӀуманна тӀехь. Дала аьтто бойла. Баркалла. Мусас ма-аллара, толам бакъала а юкъара бу. ХӀокху мехкадаьтта институтера баьхкина хӀорш чӀогӀа хазахета суна юха-юха. Шуна, шу муьлш хилчи а, шу дахарехь, шу аша муьлха некъ хаьржичи а, масала, я гӀишлош ярхой, я вуьшта технически белхалой хиларх, шу уггар хьалха нохчий хила деза, нохчийн маттаца, хьекъалца даха дезаш ду шу шайн нохчийн маттаца. Иза коьрта ду, цундела тахана хӀара юкъара хӀума ду вай лелош, кхуза шу дахкара, шайн и уьйр-марзо гайтар аша, суна чӀогӀа доккха хӀума хета шуна, Дела реза хила. Университетера баьхкина хӀара тоба, дешан говзанчаш, и Мадина шен хьехархочуьнга тера хуьлу дешархой олуш ду-кх иза. Цундела суна чӀогӀа со кхоьруш яра, иштта хӀокхеран хӀун нисло ца хууш. Абдулхьамид Исраилов хаза нехан санна тхуна гӀо деш ву, нохчийн матта тӀехь къахьоьгуш ву, цунна хила хьакъ долу дешархо а ю хьо, Мадина, Дала аьтту бойла хьан. КхидӀа хьо оцу филологически, оцу факультете деша яхар иштта, цо хьайна еллачу марзонна, оцу маттаца йолу марзонна яхна аьлла а хета суна. Дала аьтту бойла массо а дикачу хьехархой хьан а, везан Дела. Иштта тахана оха еана нохчийн академис араяьккхина кинишка ю Бирсанов Руслана язйина «Нохчийн анатоми». Иза яла лерина оха Иман. Иман хаза нехан санна дика жоьпаш делира, дика дакъа а лецира. Дала тӀаьхье беркате йойла. Шина а тобанна совгӀаташ схьачу да. Тахана шуна луш ю Зуцаева Хадишта язйина стихийн сборник ю, «Аган илли» бохуш. Иштта «Вайнах» журнала тӀаьххьара 10-гӀа лоьмар журнал ю шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀара таханлера цхьаьнакхетар дӀадерзош суна хӀун ала луур дара аьлча, шуьга къаьсттина шу студенташ ма дуй, шина вай университетехь доьшуш, шу мехкадаьттан университет делахь а, милла велахь а и специальность, цунна уггар хьалха цкъа нохчийн мотт хаа беза, цкъа нохчи хила веза, цул тӀаьхьа ву и специалист. Цундела шу оцу нохчийн меттан дешнийн гуламехь гуттар а шуна гонахь и нохчийн дешнаш, нохчийн фразеологизм, нохчийн кицанаш шуна хилча, шу оцу дахарца дехаш хилча, оцу нохчийн меттан. Цунах шуна къовсадала атта хир дара, гонахьарчу нахана чӀогӀа пайда а хир бара цунах. Ас хӀунда боху хьуна аьлча, вай окху Россехь мел деваш долу кегий къаьмнаш дац, шайн меттан дола деш, шайн мотт Ӏамо гӀерташ ду уьш. ХӀинца оцу триколор тӀехь массо а махкара хьажийш ма ю телевидени. Татари ю цхьа шайн канал, ТНВ Планета олуш. Цу тӀехь фильмаш, дозанал арахьара, шайн матте а яхьа гайташ ю. Церан маттахь ме цхьа дош ца карадо суна. Йо, Башкири ю цхьа телевидени. Цу чохь цхьа передача ю. ХӀара оьрсийн маттахь долу дешнаш шайн матте даха бохуш, къийсалуш нах вай санна. Масала, церан матте даьккхина карий-кх суна экономика бохуш долу дош, политика бохуш долу дош. Со цецвуьйлуш, и дуьненан юкъара терминаш ю, уьш шайн матте яьхна-кх цара. ХӀан, иштта хила ца деза, вуьшта хила ца деза бохуш, и хӀумаш ца дуьйцу цара. ХӀунда аьлча яздархочо я Ӏилманчо цхьана хӀуманна ойла а йина, цхьа хӀума юкъадиллича. Масала, учебниках Ӏамат аьлла, Иштта хила деза аьлла вай цхьана Ӏилманчас ала а аьлла, иза ас тӀелаьцна-кх, 2002-чу шарахь сан араяьлла йолу и учебник нохчийн гӀиллакх-оьздангалла «Ӏамат» аьлла яздина ду-кх цо. Оцу учебник бохуш дашал суна гергара а ду-кх иза, «Ӏамат». И кхолладалар нийса дац, и массо а хьехархочо тӀе а эцна хӀокху 10 шарахь. «Ӏамат». Иштта алам бохуш долу дош вай тӀеэцчахьана хир ду иза. Вайн дийцам, вайн массо а оьрсийн дош дика ма хаьа вайн, атта вайн дийца оьрсийн ма ду. Учебник, урок бохуш, дарс ца олуш, урок олуш. И ала деза хӀунда вайна шарделла, багахь дисна бохург. Иза суна делил ца хета, аргумент ца хета суна. Аргумент нагахь санна цхьана яздархочо цхьаммо юкъадиллина нохчийн дош дуй, и тӀеэца мегар делахь, и тӀеэцна вай мотт шорбан беза. Аша пайда эца а беза суна. Суна ворхӀалгӀачу класс «Ӏамат» еза, иза оьцур ю ас, аша аьлча, учебник бохучул иза гергара ду нохчийн маттана. Масала, яздархо хӀора дийнахь Ӏоттало цхьацца дешнаш. Вай кегий долчу бераш оцу кехатах дан а до иштта дӀахоьцуш. Хилха кеманаш. Самолётик ду и оьрсийн маттахь. А нохчийн маттахь цуьнан хӀун эр дара? Кемалг аьлчахьана. Ас сайн произведенехь пайда а ийцира, наха тӀе а эцна дара. ХӀинца синмехаллаш бохуш долу дош. И нохчийн гӀиллакх-оьздангаллехь йолу «Ӏамат» ю, цу тӀехь дуьххьара яздина ду-кх хӀинца. Дуьненна а йовзуш передача а, цӀе а ю и синмехаллаш, духовные ценности бохург ду иза, хаза декъаш дош ду вайша. Иштта и керла кхуллуш долу дешнаш хаа деза шуна, вай хьалхалерчу дешнал сов. Йо, и мотт аша гуттар а буьйцуш ца хилча, шуна оцу яханчу хенех пайда эца нийса ца хаьа, тахана иза а билгалделира вай. Цхьацца долу ала дезаш долу дешнаш нийса ца олуш нисло. Амма аша гуттар а шайн мотт нисбан шу гӀортий, хуучаьрга ла а дугӀуш. Вай хьалха хилла йолу передачаш, цаьрга а ла а дугӀуш, хӀетахь йисина цхьацца аудиозаписаш ю вай, Ӏекъанаш тӀехь йисина, хьалха вай хиллачу оцу дикторийн, Эльмурзаева Рози, масала, Ганаев ОгӀазар, кхечеран. Оцу передачашка филологически къаьстина доьшучара, аша цу тӀехь ладоьгӀча, и нохчийн муха ала дезар ду, произношение. Орфоэпи ала-кх оьрсийн маттахь, динан Ӏилма ма ду иза. Цунна тӀаьхьа кхуьур дара вай. Цундела вай кхузахь гулдалар а, нохчийн маттахь ойла а, нохчийн маттахь дийца а, нохчийн маттахь язда а, шуна, шу санна болчу кхечу кегийрхошна марздар. Вай мотт, вай гӀиллакх-оьздангалла ца довш, шуна тӀаьхьа богӀучаьрга аша дӀадала, шу кечбар, и ю вай Ӏалашо. Ткъа вай дай хилла долу цхьа а хӀума вай дицдан йиш яц, хӀунда аьлча ша схьадаьлла шатарх йицйина, хьадда доьдахь лаьмнийн цӀена шовда, тӀулгаш юкъа шен хи кхачадина, оьрна довр ду дӀа ца кхечу хӀордах. Вай эрна дан йиш яц, вай нохчийн маттаца, нохчийн культурехь гуттар а даха деза, хӀокху лаьтта букъа тӀехь хӀара латта мел хьийза малх гонах. Дала цу тӀехь аьтту бойла вай, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.